Сынтәа ареспубликаҿы инарҭбаан иазгәарҭоит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан игаз Аиааира ду 30 шықәса ахыҵра. Шықәсык инеиҳаны ицоз ахақәиҭратә еибашьра аамҭа иалагӡан аԥсуаа изныкымкәа Мрагыларахьтәии Мраҭашәарахьтәии афронтқәа рыла еиҿыркаахьан ажәыларақәа. Урҭ ируакын 1993 шықәса хәажәкыра 16 рзы Аҟәа ахақәиҭтәразы Гәымсҭатәи афронт ала еиҿкааз ажәылара. Сынтәа 30 шықәса ахыҵит агәырҩа иахьааизцыз ари амш. Аԥсны аҵеицәа аԥсуа рыжәлоуп, урҭ зегь дрануп аԥсуа иан. Хәажәкыратәи ажәылараан иҭахеит 222-ҩык аибашьцәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан абиԥазаҵәқәагьы. Сара сыҷкәын заҵәы Џьопуа Баҭал Артиом-иԥа Аҟәа дынхон. Ажәылара 15-16 иҟаз аҿы дҭахеит. Абабаду группа далан, Багателиа Валера напхгара ззиуаз. Ргруппа зегь иааицыз аӡәгьы даанымхеит. Багателиа Валера, Џьон Ӡиӡариа, Чхиӡе Валера, Маршаниа Ҭамаз, Тарнава Мераб, сыстәы Баҭал, иҵегь ыҟоуп, аха рыхьӡқәагьы цқьа исгәалашәаӡом. Уи ахҭыс еицыз ргруппа ибзиангьы издыруан. Уахынла абра ҳахьынӡаҟаз, инаауаз, инцоз, сыԥшәмагьы дрыцхраауашәа акы даҿын, иԥсы шҭаз дыкны дырган, уаҳа ихабар уигьы иҟаӡам. Гәымсҭа аӡиас ирыз аибашьцәа ирылшоз зегь ҟарҵеит рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа нагӡаразы, аха амчқәа реиҟара амра иахҟьаны аҵыхәтәаны ихьамҵыр амуит. Ирацәаҩын ахәра ӷәӷәақәа зауз, урҭ рхыԥхьаӡараҿ дыҟан Аԥсны жәлар артист Едуард Мқанба. Сара афонтәи абаталион сыҟан. Март 15 рзы ауха ҳарҭ иахьаҭахыз гречка мҩала амнахь аплатформа аҵаҟа ҳнеир акәын. Ҳагьынахыс хахь абри авысотка аҩнқәа рҿы убра итәан ақырҭцәа, абра иҿахаз ӷәӷәаны иҟалеит 20-ҟа минуҭ. Нас ари огнемиот ҳәа иҟоуп ирылаҵангьы, нас еибарҳәо-еибарҳәауа ицан, ианахәҭаз, ишахәҭаз еиԥш асааҭ 6 рзы убра аплатформаҿ ҳаҟан. Аҷкәынцәа бзиаӡақәа, аибашьра ауама рылшеит. Ахысрақәа ӷәӷәаны иҟан, Урыстәи ихәқәаз ҟалеит, ишәа ҟалеит, аха ҳашьҭахьҟа ҳамццакәан, аҷкәынцәа убра наҟ ҩаҩдагьы кыргьы иҩаскьаны, ҳашьҭахьҟа иаараны иҟан, ус задание ҳаман, шәа уа шәҭыԥаҿ шәаагыл, шәышьҭахьҟа иаауеит абаталион, нас урҭ ишәхәыц ицоит, нас шәарҭ азадание шәоуеит ҳәа. Ну, хәымҽханӡа егьҟамлеит, нас иҟаҳҵозеи? Нас шәгьежьы рҳәеит. Ауха ҳаҷкәынцәа бзиаӡақәа иҭахаз рацәахеит. Урҭ уа рмаҵәқәак рҽҳаҟан, аштаб шәыҟан, са сырхәит ӷәӷәала. Нас урҭ аҷкәынцәа рҭыԥ иқәҵаны, ахәқәа, ахәцәа зегьы аносилкақәа инҵаны, убас ҳрыманы аӡы ҳарт. 1993 шықәса ахәажәкыратәи ажәылараан Мрагыларахьтәи афронт аибашьцәа арбџьар мчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада идҵа инақәыршәаны, ахырӷәӷәарҭақәа рыхьчараҿ игылан. Иҳаҳәаз убри акәын, ҳара ҩыџьара иҳалшаӡом, шәара ахырӷәӷәарҭақәа рҿы шәтәаз шәымҵасын, арахьгьы ижәылар ауеит ҳәа ҳәаны, ҳара ҭыԥк аҿы ҳтәан. Егьыс ҳара иаҳбоз убри акәын, уахынла 15 рзы акәу, 16 рзы акәу, 17 рзы акәу, ажәҩан ҵлашаауан, убри ҳбон, ҳара ҳашьцәа рнырҵәара иаҿуп, ҳара егьҟаҳҵаӡом ҳәа. Убри адәы ҳақәгылон, ҳҵәыуон, убри сгәалашәоит, ҳашьцәа рышьра иаҿуп, ҳара ршьа ҳазуӡом, ҳазтәоу ҳаргьы ак ҟаҳҵалар ауа иаҳҳәон, аха иалымшозар акәхарын, афронт иамуазар акәхарын, уи аара амч ҳамамызт. Иахьатәи ашкол хәыҷқәа рыбжьара иҟоуп хәажәкыратәи ажәылара аҭоурых здыруа, мамзаргьы уи аан зҭынхацәа ҭахаз. Ҭынхацәа ҳәа аӡәыр дҭахам усҟан. Дҭахеит сабду иаб иашьа иаҳҵакыра антәи аӡә. Хақәиҭроуп ауаҩы данаԥшәымоу, иԥсадгьыл данахыматәым, иан лбызшәа абџьарс ианимоу, уи адагьы шьамхы иҭахым. Зхы иақәиҭу иоуп ишиашоу игылоу, иқәгылоу зыдгьыл уаҩҵас, инаскьа-ааскьара зыбла дахгылоу, ҳазшазгьы иҭахуп иара абас. Аԥшьаша аҽны аибашьра аветеранцәа убасгьы ирҭааит 30 шықәса раԥхьа Гәымсҭа аӡиас аҵх рҽалакны иахьыруаз аҭыԥқәа, иргәаладыршәеит иҭахаз рҩызцәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.